Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa mallullama qillamata llaqtanchikpa uqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata chaykarmuchkanchik riki Rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 30 punchaw enero killa, 30 punchaw enero killapi kachkanchik riki wawqillaykuna pallaykuna horanchikpas 8:07 de la noche. Naqa riki wawqillaykuna pallaykuna, imayna haykanalla willachkankichik, kusisqachu, llakisqachu, waqasqachu, kaqay kaqay riki chaykaramunchikña kay programallanchikwan wasichaykiman llaqtachallaykiman willakuykunata qipirikuykuspa wawqichallay panichallay. Ñaqa riki mas rimari mas rimari riki kay programanchikpi rimakuykulla taytanchik sutinpi llapaykichikta y kunan riki willakuykunaman yaykusunchik. Kay willakuy chayarimun riki waka norte lawmanta, norte lawpi riki wawqinchikkuna paninchikkuna encomendanta mana chaskillanqachu imaynanpi porque encomienda apaq carromiki riki kaqaya ropa corollasqa hinaptinqa encomienda riki pérdida wawqillaykuna pallaykuna ri chayna ma apachikuypas sasa riki aw encomienda apachikuypas sasa kay empresa Shalom nisqansi riki wawqillaykuna pallaykuna nina rawraywan riki ruparachin encomendankunallatapas maypi kay kilómetro 18 vía Evitamiento Chimbote nisqanpi riki wawqillaykuna pallaykuna chaysi riki nin chay ruedachallansi llumpay rupaq llumpay frenota utilizar seguro ruedachallansi nisyuta ruparusqa chaymantas pegayta qallakuykusqa hinaspaqa chay ninaqa lliwña riki carroman ruparirusqa nin riki wawqillaykuna pallaykuna chaymantaqsi riki personal del bombero de Nuevo Chimbote paykuna riki rinku hinaspa amachaykullasqaku antirik mana paqwaychacharaqchu rupasqa pero igual igual gran parte encomienda riki ruparullan nispa nichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu kay Shalommantaqa kachkanmi riki quejakuna wawqillaykuna pallaykuna ima quejakunataq kay apachikusqakunatas riki wischuykarinku chay achkaqña ninku kay apachikuyniytam kay Shalompi apamuwaraku hinaptin wischuykariptin pakisqa chayamun ñutusqa chayamun nispa rimarillanku riki wawqillaykuna panchallaykuna chaynata ninku riki y bueno ari videokuna kachkanmá chay rurasqanku riki wawqillaykuna pallaykuna porque a veces chay llamk'aqkuna mana riki sumaqtachu waqaychanku chay bulto apachikusqanchikta, mana sumaqtachu waqaychanku. Por ejemplo, kaqaya kaypi wawqillaykuna pachaykuna kayta churaykusunchik videota, chaykullawaychik. Ahí está. Mas urachaman churaykusunchik. Ajá. Kaqaya kaypi qawachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Kay empresa Shalommantam bajachichkanku kay bultota. Ya, qipachaman kutiykachisunchik. Hinaptin qawaychik kay pampapiña wischurayachkan kay costal. Kay costalpi ima encomendaya riki purirapa rikaw. Y kaqay rikaw. A veces pampaman chuqaykan. Huktapas, huktapas chuqaykamun. Huktapas chuqaykamun. Sichu máquina kaspa qawa pakurqani wawqillaykuna pallaykuna. Porque encomendapiqa tukuytam apachikunku rikaw. Chakra papa, sara, chay chaytam esoqa chakrapiqa chuqaykarinku carrokunaman rikaw. Pero kay ciudadpiqa pakinakunam maquinachakuna especial vidriochakunamanta rurasqa, adornochakuna, mueblerías, adornos. Por ejemplo, quizá kakunpas termopas, termo, termoqa chuqaykuptin wichirun riki wawqillaykuna pitataq reclaman? A ver, yapatawan qhawaykusunchik. Ahí está. Pampa kachkan. Yanqa yapatawan. Chuqaykamun. Pakikunqa ima wawqillaykuna chaynatam atendinku. Chaymi ñuqallayqa mana Shalompi apachimusayki. Amapas apachimuwaychu sallonnikipiqa manam. Chaypiqa pakin wichirisqan chayaramuwanman nini wawqillaykuna pallaykuna. Imapimi chaynaqa apachimusayki, amañapas apachimuyñachu nini riki mejor. Ya para evitar problemas. Aw. Ma rimari, mana kaymanta rimananchikchu karqa, solo que kay camión riki ruparusqa waka norte lawpi, chayllam rimachaykunchik, chaymi kay Shalommantapas kay paquetekuna wischukacharisqankuta riki publicaykunchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, ahí está, por ejemplo, esto. Aquí está también. La decana. Muy buenos días. A ver, chat, uyariykusunchik. Estamos en un local de envíos a todo el Perú, Shalom, donde vamos a escuchar la denuncia de un ciudadano. Vamos a escuchar sus declaraciones, bueno, donde... Marca, la denominación es frágil. Sin embargo, Frágil, nisqarqa. Bueno, el ciudadano nos indica de que esta caja estaba íntegra al momento de ser enviado desde la capital de la República. Sí, indica que ha llegado con algunos daños, algunos descompensados. Etapas encomienda, maypi kay Punupi wawqillaykuna Punupi kay pasarusqa. ¿No? Aparentemente no se ha guardado el cuidado necesario, a pesar de que tiene marcado que es frágil. Sí, buenos días. Quiero hacer una denuncia contra la empresa Shalom Juliaca por dos motivos. Primero, hemos venido a recoger nuestra encomienda y nos ha entregado todo abollado. Y una vez que hemos empezado a reclamar, ¿no? Hemos empezado a grabar también y las personas que nos estaban entregando nos han empezado a decir que le estamos agrediendo, que le hemos dado puñetazos, patadas y una infinidad de cosas. Y me parece que ya son sabidos estas personas y hacemos esta denuncia porque creo que... Hasta llullakunankupaqpas kusaramasqa maqawanmi kaynawanmi waknawanmi nisparaqsi reclamaykusqapas contestakunku. Achkañam kay wawqillaykuna pallaykuna. Así que cuidado con las compras también, cuidado con las compras wawqillaykuna pallaykuna. rantinki hinaptinqa huktapas suykusunkimanmi chaymi imata rantispapas qawanayki wawqillaykuna pallaykuna. Por ejemplo, chay tienda virtual estafarusunkimanmi. Chaypi rantinki hukta, por ejemplo, kaqay kaypi huk ejemplo kachkan wawqillaykuna. Chay ejemplowan rika todo es aquí con pruebas, mana kaypiqa rimayllaqa rimaswanchu riki wawqillaykuna pallaykuna, todo es con pruebas, ya. Kaypi riki huk wiraqucha o huk musucha riki sipaschachu kanpas rantisqa riki celularta tiendamanta, tiendas por internet. Imataq wasinman chayarun? Mana celularqa chayanchu, sino un jabón chayarusqa. Jabón hayka, celular haykataq cuestan wawqillaykuna pallaykuna? Musuq kachkan 500 manta hanaymanmi. Jabón haykataq cuestan? 2 soles, chay allin jabonsunkunaña 2, 3 soles chay marca jabonkunaña. Chay chusku chuskunqa riki, hasta 1 sol, chaynakuna kachkan. Ahí está. Por favor, préstame Ahí está. Jabón Marlboro taraq quykusqapas. En vez de celular está jabón Marlboro. Así que cuidado también con las compras por internet, por las estafas también, wawqillaykuna pallaykuna. Pagaykunki hinaptin a veces mana apachimusunkichu. Imatapas, a ver, kayna delivery nisqanta rantinki hinaspaqa exigiari, chaqa qayninpi qawaranchik panichanchikta riki kay internetllanta rantisqa riki, internet kay Facebookpi tarirun riki, carrom kachkan rantipaq camioneta 52,000 soles nata riki, pagaykamunku aka Juliacamantaraq, Juliacamantaraq riki kay Cajamarcama, Cajamarcakamaraq hamusqaku. Chay carroq baratolla kachkan, hasta prestakusparaq, llamkaspa riki chay prestamotaqa pagaykusunchik nisparaq riki, y manaraq chayachkaptinku riki, adelantaykamuy 6000chata, adelantaykun riki. Chaymantaqa chay ya cercanpiña riki, qhawanaykipaq, qhawanaykipaq ya mediotaña pagaykamuy, mediota, mediota riki ya 27,000 soles chaymantaña haywaykun riki. Hinaptinqa chaymantaqa ya ya lliwñam ya apakunaykipaqña, apakunaykipaqña cancelaykamuyña nispa, cancelaykun. Ya kayllapi wakllapi suyawanki qhawananchikpaq, carro listochallañam kachkan kay empresa ukupi nisparaqsa empresapas existiytaqa existincha. Chay wiraquchaqa rikurimunchu, bloquearon, empresata exigen, empresaqa negakurun, piya maya kakunpas nispa riki wawqillaykuna panichallaykuna rikaw, piya maya kakunpas nisparaqsi riki wawqichallay panichallay, chay empresa riki niykurun. Pero en realidad mana empresamantachu rantiraqa, sino rantiraqa riki particularmanta rikaw. Ay chaynam wawqillaykuna panichallaykuna, así cuidado, cuidado, cuidado. Mamallay mamaymancha yaykurun. Mas rimariku wawqillaykuna panichallaykuna, mas rima anchayñataq kay INDECI, Instituto Nacional de Defensa Civil, chay imataq chay INDECI nichkankipas. INDECI riki wawqillaykuna panichallaykuna. Ay, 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 bueno. Niykurun riki, para, param hikutakamunqa kay punchawkuna nispa. Ña wakiq punchawkunapi hikutakaramunña sachakuyta rurarun, principalmente kay yunka lawman. Aw, kay Ayacucho lawmanqa manam uyarinchikraqchu, kay Andes lawman ya. Pero kay ina kay Ayacucho lawman, kay Huanta, Lamar, riki, wak yunka qawarina, yunka ukunkuna, riki, tapunamanta wak ukumanqa, wak lawnintapas riki, chay ukukunamanqa allintam afectaykullan riki, ñankunatapas tiurqarin, aparqarin, aw. hasta pasajerokunapas rabianku riki aw willawankumanchik karqa nispa, pero son fenómenos de la naturaleza pues, pima mayman willawasun fenómeno. Chay nikichik riki huqaw chay uyariychik, aunque sea yakullatapas agallitallatapas apakuychik ya chayqa. Aunque sea caramelollatapas tanto riki aw. Porque a veces claro, tranquilidadpiqa hawkay purikunki aw. Temprano rinki, chawpi punchawpaq yunkapiña riki aw. Incluso ida y vuelta, temprano tutapayta pasamun kaypi rato riki ima tramiteta ruwaykun, hinaspa kutirin tardenpaq wakpiña puñuqlla kutiykunkupas. Pero quedal ñanpi sasachakuy karun riki aw, wayqu aparun, uqaqapas ripuykamun, chay tutumbaru chay anankuna riki watan watan sullman riki aw. ¿Qué tal chaynaykamunpas hinaptinqa? Apuraw kutiykuq kutiykunkichu apurawqa riki apiñataq yakutapas galletatas apanqa nispa riki aw. Jala bolsillo hinaspaqa semanantinkuna tiyakuchkanku. Ay, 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 chaynam kachkan. Chaysi riki kunan indecinos, mana kayqa estado de emergenciachu qayninpaq qawarqanchikña kay enero killa qallariypi riki aw kay estado de emergenciata llaqtakuna churaykurqa, pero indeci niwachkanchik 812 distritukunas kay costa norte, kay costa lawpas lamar qucha patan, y chayñataq kay Andes law kachkan ancha sasachakuypi nispa niwanchik wawqillaykuna pallaykuna. Kay nisyu parakuna kasqanrayku. Más paras kachkan kay norte lawman, kay centromanta norteman, kay sur lawmanpas kaytaqa kachkan ya, kaqay riki wayqukuna pasakurunñam Arequipa lawpi, wak Tacna lawpi, Moquegua lawpipas, costa qawarinapi, altonta pararuptin rikaw, y huk lawkunapipas rikaw, principalmente kay yunka law, pero wak norte lawmantam kay selva central nisqanta hanayman rikaw, mas willakuyqa chayamuchkan wayqum aparun chay carretera principal, carretera norte, Fernando Belaúnde Terry chayna sutin chay carretera principal norte law wawqillaykuna pallaykuna, kay desde costamanta hasta yunkakama, imaynan kay Vía Los Libertadores chayna. Chaqay chay carreterata chawpimantam ikirullasqa riki qaqayaras qaqayarachisqa. Entonces chay niwachkanchik ya 800 distritukunan kunan sachakuypi kachkan kay parakuna afectanman kay costa norte y Andes. Andes, Andestaqa lliw llaqa llapan aw. Chay niwachkanchik imakunataq karunman kay nisyu parawan deslizamientos, o sea, qaqakuna wichirimunman, sullmarimunman, huaycos, lluqlla wawqillaykuna pallaykuna, utaq riki utaq riki aw chay paraman tupachisqa imapas riki aw imapas. Chayna niwachkanchik, chaymi kay Centro Nacional de Estimación, Prevención, Reducción de Riesgos, Desastres, CENEPRED, paykuna riki ña preparachkankuña a nivel nacional kay emergencia pawarinankupaq. Ahí chayñata riki kachkantaq kay aviso meteorológico 29 del CENAMI. Niwachkanchik kunan punchaw, paqarin punchaw, mincha punchaw kanmanmi parakuna. Imayqin llaqtas kanqa nisyu sasachakuypi? Ancash, norte wak wawqillakun, norte, Ancash. Ancash kachkan listapi wawqillaykuna paykuna. Wak Ancash lawtas masta afectanman nichkan rikaw. Kay ñuqanchik lawtaqa parachaykamun qayna punchawpas, parachaykamun kunanpas para imarimunqapas tuta imaynaya. A ver, nayta qhawaykusqa. Kay ima sutin pronosticonchikta manan kay ñuqapapiqa kanchu paraqa kunan paqarinñam para kanqa nichkan kaypiqa. Bueno, puyu puyullam niwachkanchik. Entonces, manaña distriton distritonqa rimasunñachu porque 800 tukuy tutapas atisunchu tukuyta tantanto chay menoslla kaptinmi yaqa llapanta ñawincharqanchik. Solamente de manera general chayñataña rimaykusunchik rikaw. Cajama Ancash, Ancashpis kachkan 75 distritos en alto riesgo. Cajamarca 67 distritos, Ayacucho 61 distritos, Huancavelica 47 distritos, La Libertad 43 distritos, Huánuco 31 distritos, Apurímac 24 distritos, Arequipa 22 distritos, Puno 16 distritos, Cusco 16 distritos, Junín 15 distritos, Pasco 12 distritos, Lima, Limataqa riki qayna punchaw rimachkarqanchik parakacharisqas nispa riki, pero igual hanay lawninkunata paraspan afectanmanmi, 11 distritos, por ejemplo, carretera central, altunkunamanta rumikuna wichikachan, qayninpakus wichirunña, qaynawatapas wichirqa, camionkunatapas ñitirqari. Moquegua un distrito, ¿ya? Chayñataq niwachkanchik kaqaya Tacna, igual wakiqkunapas wawqillaykuna pallaykuna son más de 812 distritos. Así que qawan qawanlla kasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Imapas kaptinqa ahí mismo riki partita pasakusunchik rikaw, solamente chaylla imatam ruwasunchik naturalezap contranpiqa rikaw. Mana atisunchik ima ruwaytapas wawqillaykuna pallaykuna. Acaso lluqllaykamuptinchik harkakusunchik? Manam atisunchik. Rayumuptinchik harkakusun? Bueno, runtu parataqa qaryaruswanraqma cohetewan rikaw. Puro cohete riki chayllaraq qallarimuchkaptin, porque chay hawaykipiña kaptinqa cohetepas manantis avianqañachu riki, astawan piñakuruspa tukurapusunki, ¿no? Entonces, chayllaraq qallarimuchkaptin cohetetapas tuqyaykarachina rikaw. Único chaylla rikaw, huktaqa imatataq ruwaswanchik? Paraspaq parakunqa tuta punchaw. Niwachkanchu wawqillaykuna kay sasachakuyqa a nivel mundial kachkan. Wak Polo Norte nisunchik ya kay Canadá, Estados Unidos, chaymanta Europa, chay Europa hanankuna rikaw, chay Rusia, Ucrania, chay Rusia hanankunas nichkan Rusias kunan tarikuchkan más, más punta watakunamantapas más, más chirinanpi lliwsi. Hasta carrokunatapas lliwñas lasta pamparun wawqillaykuna, runakunapas kay rankachu barbayuqñas purikuchkanku, yaqa burlapaq hina chay rankachu barbayuq, pero chiqap fotokuna kachkan wawqillaykuna pallaykuna justo rankachu barbayuqkunaya. Entonces mana chayqa riki yanqa burlakuychu, imaynataq rankachu barbayuq kanqa nichkankipas kaqaya wawqillaykuna pallaykuna, anki kay fotomanta piña imakuwasunpas chaynayuqkuna kayqa noticia internacionalpaq, pero ayta qhawaychik wawqillaykuna, lasta tiyarusqa barbanmanpas. Aqa pukllaspa chik wak churakurun, mana purisqanpi ariki kayna barban churakurun, purisqanpi callepi purin. Kaqaya kay hukpas, kaqaya kay hukpas, ojalá chay mana bloqueawaswanchu porque huk law paismanta fotokunaqa sasa churaymi. Ahí está qhawaychik kaypi, ñawinpas wakyaq pintasqa hinaña, todo rankachu. Purin ya hinaptin ya huk chay wasillapi tuta punchaw puñukunqa, manamiki ruway kachkan imapas rikaw. Pero tindallapas rina kachkan rantiq rikaw, tantallapas rantiq. Ay, entonces, kaynakuna pasakuchkan, ay, kaqaychik kay hukpas fotochapas kaytawan churachaykamus huk ratuchalla. Huk ratuchalla churachaykusunchik. Qhawaychik kayta, kay todo lastarusqa tuk umanta, uyanta qhawaychik. Chayna ratuchalla churachaykusunchik porque unay churasqaqa manam rikaw, mana huk hielokunaraqmi kachkarqa fotokunapi, manam chayqa riki churasqachu. Kachkasqa, a ver si a ver si encontramos. Ajá, kaychatawan churachaykusunchik huk ratulla, qhawaychik. Carrokunapas qhawaychik. Noticia internacional nispa rabiachkankichis, mana qhawaychik. Qhawaychik, huk rato qhawachaykusun qhawaychik. Carropas qhawaychik, Ya, ruyaqllaña, imaynam este harinata talliykuswanchik, pero mayna cantidad, achkalla achka cantidad harina karunqa waknaña tallinapaq. Pero yaqa chaynaya rikaw. Yaqa harinapas talliykusqa hinaya riki wawqillay. Frío extremo aqa k'ankaymi qhaway. Qhawaychik kay carrota total rankachu kaytaqa a propósito burlakuspam kay fototaqa churamun ninkichis kay kaypi runapas kachkan. Kaq carro qhawaychik wawqillaykuna total hielo. Ah, chayna kachkan wak Rusia law nichkanku. Ah, frío extremo chaysi Ucraniapas Ucraniapas llakiypi kakuchkan nichkankumi kaqay kay chakapas qhawaychik wawqillaykuna chakapas qhawaychik. Ah, sisarusqañam pallqarusqañam wak rankachu qhawaychik. Ah, kaypi niwaqchik manam chayqa rankachuchu chayqa algodonmi nispa. Manam algodonchu rankachuspan waknata churakurqa. Ya bueno chayllata qhawachaykusunchik ya manam paqarinqa riki no, chay noticias internacionales kaykunamantaqa rimasunchu. Aw, porque huk rimaykunam kachkan rikaw, entonces kaypi ña adelantachaykunchikña nadachata. Ah, chayna kachkan riki kay kaychatawan churachaykamusunchik wawqinchik. Mejor amaña porque kay Perupipas kay qhawakun. Ah, listo, wawqillaykuna, panichallaykuna. Mas rimari accidente. A ver, kay sasachakuypas pasakurullasqa wawqillaykuna, pallaykuna, wawqichanchikta. Aw. Imam pasarukun? Imaynanpitaq wakpi qhawachkanchik niwaqchiki waq chukarusqamiki nispa riki mana chukarusqachu. Mana. Sino kay wiraqucha wak carroyuqsi wak distrito Jesús Nazaret wak Totora lawpi risqa carron allichachiq. Ya, mecanicoman rikaw. Wak Totora lawpi chaypi kachkan tallerkuna, ya, lavadería, chayku aceite, cambio de aceite, chaykuna rikaw. Chayman riki apasqa carrochallantaqa sanuchata solamente mantenimiento. Mantenimiento. Mantenimientollata rurarqaqa rikaw. Carron sayachkan chaypi mantenimientota quchkanku huk challata poste wichikuykun hinaspa carrota ñitirun wawqillaykuna pallaykuna. Ah, wa carro ñitirusqa. Mantenimientoqa huk chuya ni pichqa pachakpas cuestanman karqa. Bueno, ima clase mantenimiento? Mantenimiento yataya ruwarqa rikaw porque depende mantenimiento, ¿sabes? Pero presionqa. Pero igual, haykataq wak carro allichay cuestarunqa. Electrocentrochun allichaykachipunqa, ñuqamantaqa manachusmi wawqillaykuna pallaykuna. Primero, planchada. Kayla waqtan kanchu kaputachantapas taqñurapusqaraq. Y seguramente wak ukulawpi hayparun riki tubuchakunata, conexionchankunata, imachakunatapas, aw chaykuna cambiayqa, chaykuna allichachiyqa mana planchayllachu rikaw. Haykataq kay cuestarunqa? Bueno, manam mecanicochu kanchik, planchadorchu kanchik, precion churanapaq, pero quizá huk qamnikichik kachkankichik, ya precion churaykullaychik. Kayqa mana chukichu, imapaqma chay apan sinka kaynawan nispa ninanchikpaq rikaw. Mana ni accidentichu kayqa, sino poste wichikuykun carro sayaqman. Mana carrochu asuykuspan chukarun posteman, poste puytikuruswan mana. Wakamas poste waqtachanpitaq chiki carrota churaykuchkarqa rikaw, huk lawchaman churanman karqa, ñutaq manapas sasachakuyman kanmanchu karqa. Mantenimiento tukurun gastopi. Ari postekuna kay Huamangamanta rimaspa hasta barrioypipas kachkanmi wichiykuq hinaña. Y chay postekunata rikaw kay electrocentro cambiaykunan o mana chayqa mana cambiaspa hinallatapas imata ruranku cajoneachaykunkumika na fierrochawan churaykunku cajoneachaykunku y derechaykunku y chayllata riki churaykunku haykataq chayna cajoneasqakuna kachkan. mantenimiento aw mana kaykuna pasakunanpaq. Porque kachkanmi riki aw wakiq postikunaqa allin qhari postikunataqma aguantaq, pero wakiqkunaqa kaynataqma wichirikuq kasqa riki aw. Utaq mana sumaq plantasqa kaspaqa kumuykun chaykunam riki peligran wawqillaykuna pallaykuna altopi chay cablellanñam wakiq postikunata hapin. Seguramente kay postita hapirqa cablellanña riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynan kay Totoralawpi carrochallata pasarullasqa. A ver, más rimari wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq Wata Umbrasman riqtapas chaqaya wañurachillasqaku wawqillaykuna panichallaykuna. Maypitaq kay pasakun? Ari kay pasakun wak Chanchamayo, distrito de Perené, wak Selva Central nisqanpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay panichallanchiksi risqa llaqtaman Wata Umbrasman. ¿Ya? Chay vecinunku riki yaw wañukullasqa qayna wata hinata riki kay pasaq punchawpi watanta cumpliykullarqa wañukusqanta y como vecino watunakunchik riki aw vecinopiqa riqsinakusqapiqa compañanakunchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinsi riki chay manta riki puñuyapiruptin, no sé, tukuruptin, chay watamas tukuruptinñachu, puntachantarachu, pero imaynaya, pero chaypi compañasqanmanta tuta riki ripusqa wawqillaykuna pallaykuna wasinman. Y wasinmanqa chayanchu. Chaysi kay warmita riki abusarusqaku hinaspa kunkantapas qiwirusqakuraq, piqurusqakuraq. Kay chakra, piña chakrapi, aw, piña chakra kachkan riki, aw, chay ukupiraqsi chayta ruwarullasqaku wawqillaykuna pallaykuna. Ah, kay martes punchawta más o menos a las 3 de la tarde chay horatas tardeña riki paqarintinña riki, aw, paqarintinña tarinku wawqillaykuna pallaykuna piña chakrapi centro poblado de Michi Miricharo nisqan lawpak selva central distrito Perené Chanchamayo lawpi. Ah, vecinos riki chakranman risqa, o sea chayninta risqa riki, aw, como cualquier campesino hinaspansi warmitaqa riki rikurun. Imataq kay warmiqa puñun chakraypi? Chay chaypichiki kay warmiqa sinkamun. Hinaspa riki sinka puñuchkan nispas hawanman kasqa. ¿Ah? Hinaspan riki, aw, riqsin riki, aw, riqsirun sutilla warmitaqa, hinaspansi wasinman chayarun, hinaspa qayan riki wawankunata. Mamayki wak chakrapi puñukuchkan, sinka, nisparaq. Tinsi warmakunaqa pasan riki, aw, chayarun. Warmakunaqa waqakunkuña riki, mamanqa chiriña kachkasqa, chiririn kachkasqaña. Ah, hayka horaya chaypiqa kakurqa riki tutamantaqa, yaqa 12 horas, aw. Chay chayqa ima horatay pasakurqa, más o menos ya manaraqpas las 5 de la mañana kachkaptin nisunchik, hasta las 3 de la tarde hayka horañataq. Ay, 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 chayna wawqillaykuna palaykuna vecinopas mamayki sinka puñuchkan chakrapi, piña chakrapi nisparaqsi warmakunaman chayarun. Warmakunaqa ciertochik hakuchik mamanchikta pusamusunchik, aw, sinkaramurqachiki veloriopi nispa. Warmakunaqa riki pasanku hinaspa mamantaqa wañusqata tarirullasqaku wawqillaykuna pallaykuna paymiki kasqa mama Marcelina Taype Mendoza 43 watayuq natural de Huancavelica, Huancavelicana kasqa riki wak yunkalawmanña ripuchakullasqa. Paysi riki kimsa wawankunawan yachasqa riki aw chakrapi llamkapakullasqa como peón riki wawqillaykuna panichallaykuna hina wawantinsa lliwcha pasasqaku riki llamkapakuq chakraman riki aw yunkaman porque qusan riki aw hukwan perdikuspan ripukusqa hinaspan dejarusqa riki kimsa wawachayuqta chay wawachankuna riki mayuchakunaña vidan pasakuqñachá Cristian 23 años, Nicole, Nincol, Nincolqa qharichu warmichu imaynataq kayqa 22 años y Luis 17 años. Cristian Luis paykuna nisqa qhari suti Nincoltam bueno mana atinchikchu warmichu qharichu imayna a ver ima ima sutitaq kay Nincol warmipa sutinchu qharipa sutinchu Nincol mana Nicolchu no Nincol. Bueno chaysi riki ninku kay warmichaqa ancha este riqsisqam allin warmicham nispaya pero chaynamiki wañukuqtaqa riki allin warmicham kaynam kaq waknam karqa nispa riki aw siempre chaynatam rimanchik wañukuqmantaqa kawsakukullaptinmiki kawsakuptillanmiki kayna wakna nispa tratanakuy riki aw kawsakuqtaqa wañukuqtaqa riki siempre pero mana kaywan nichkanchik kay panchanchikqa chaynapas waknapas karqa mana simplemente comentariota rimachkanchik riki aw pero kay panchanchiktaq nichkankuma allin warmichas kasqa compañakuq siempre imapipas yanapakuq payqa viuchallañas imapipas yanapakuq porque jovenchis sipaschallarqa wawqillaykuna pallaykuna. Ay, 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 chaynam vida riki aw ash vida wawqichallaykuna panchallaykuna chaynata riki chaynallataq colegiopas wichiykuspan ñitirullasqa warmata wawqillaykuna pallaykuna imayn chay colegio wichiruspa ñitirun nichkankichikpas. Ari wawqichallay panchallay kay warma 16 watayuq paytas riki pirqa ñitirun kay colegio Mafer Innova nisqanpi kay centro poblado Valle de Dios Chawbirú wak norte law perico wawqillaykuna panichallaykuna. Kay warma riki estudiasqa chay colegiopi, colegio Mafer Innova kunan kachkan vacación perico wawqillaykuna pallaykuna chaysi chaypi directivokuna riki lliw warmakuna hamuychik yanapakuychik kay trabajocham kachkan chayta ruwaraysiwayku nispa qayachisqa como warmaqa riki chaypi estudian naspa riki pasasqa hinataya kaypi riki yanaparusaq estudian chaypi riki pirqata paskasqaku. Y chay pirqa paskasqanku kay warmata ñitirun riki wawqillaykuna pallaykuna porque chaypi llamkachkarqaku mana chay medida de seguridad nisqanniyuq. Hinaspa nin chay warmaqa kunan watas promocionpi kasqa kunan wata tukusqa colegionta ya claro 16 17 riki Hinaptin chaymantaqa piensachkarqaña kayta ruwasaq wakta ruwasaq estudiasaq waknasaq kaynasaq nispaña riki wawqillaykuna pallaykuna riki Y kay colegiopi kaqchiki yanapanqaku promocionkuna riki chaqa llaki hapirun. Yanapakuqllata wawqillaykuna panichallaykuna mas rimari kay programallanchikpi chayñata riki kay bus interprovincial mallay mama kay bus interprovincialtapas chaqaya ñitirullasqa huk rumi nin riki wichiykamuspan. Justamente ñaqa qhawachkarqanchik kay Senamim niwachkanchik paramuchkanmi kay punchawkunam astawanraq parakachamunqa. Por lo tanto puriqkuna ya wayqukunapas rumikunapas o allpakunapas wichimuptin sasachakuypi kawaqchik nispa riki aw. Y justamente chaqaya pasakurusqa riki wawqillaykuna pallaykuna kay carretera Sicuani Cusco suyupi. Ari chay carro purichkarqa riki wawqillaykuna panchallaykuna kay bus interprovincial Los Rápidos nisqan chay riki tarikullachkarqa kay sector Jolja distrito Quijicaj Quiji a ver Quiquijana imama sutikunapas chaynakuna distrito Quiquijana provincia Quispicanchi nisqanpi chay purichkaptinsi riki altomanta wichikaykaramusqa hatun rumi hinaspan riki challurun riki kay vidriochankunata chaypi riki justo chay rumipa chayasqan lawpi riki tiyasqa riki wawchanqa kaykamas waqtachanta riki chaypi tiyanman kasqa riki pasajero chay pasajerota wañurachin riki wawqillaykuna panchallaykuna. Chay accidente pasakun kay nisyu parakunawan riki nispa niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna kay Andes lawta kay parakachawtinqa cuidawan cuidawan nispa pero Son fenómenos de la naturaleza pe manami kaytaqa imaynatam chay rumi wichimuqta imaynata ruwaspa harkakuwaq solamente a veces riki Tayta Dios makinpi vidanchik rikaw Tayta Dios mañakuspaña purina kanman ri cuidawananchik mana chayqa kaqaya un descuido ripuchakun rikaw pasajeropas wawqillaykuna pallaykuna chay wakiqkunañataq ri chay cercan kaqkuna kirisqataq tarikurullanku vidriokuna riki pakispan hapirqarillan y chayna pasakurusqa riki kay Quiquijana Urcos lawman puriq chay empresata wawqichallay panchallay. Chaysi riki chay kirisqakunata riki apanku kay Hospital Regional Cusco nisqanman. Riki chay principal kirisqata riki porque kay wañukuqqa manas chay urallachu wañukusqa, no heridos kasqa kirisqa hinaptinsi payta riki apasqaku kay Hospital Regional Cusco nisqanman hinaptinsi chay apaptinku riki wañukunman kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Paymi kasqa José Jara Zabaleta, pasajero riki wawqillaykuna pallaykuna wañukun. A ver, pasajerokunatapas wañuchichkan kay rumiqa riki son inclemencia del clima, fenómenos de la naturaleza, pues wawqillay panchallay. Chay autoridadkuna nichkan riki kay sector Qolqa chayqa ancha kay rumikunapa wichimunanmi hawan hawanlla purichakuychik. Kay parapiqa hinan wichimun nispa ari parapiqa hukpi chayna Cusco lawta rirani hinaptin ñankunapi rumi chaypi wakpi altomanta wichimusqan riki wawqillaykuna chay cuidawan riki kaylawan waklawninta riki purichallarqaniku chayna Cusco lawman illaspa kayna justo eneropichus o febreropichusmi rirani Cuscota riki. Bien, chayna pasakun riki wawqillaykuna pallaykuna y chayñata riki kachunya siempre prevención, monitoreo. Mana chayllachu, sino imataq pasakunman a veces wichiykamunman rumi riki puntaykita hinaptinqa carrowan ripuchkanki velocidad hinachkata qunqay chay rumitapas sawakuruwaqmi riki rumimanpas sawakuruwaqmi y chaymantam riki hasta carroyuqkunapas purinanku cuidawan riki wawqichallaykuna panichallaykuna marimari. Marimari wawqillaykuna pallaykuna marimari chayñata riki chaynallataq kay bullanchikta maqachaykusun chaynallata riki wawqillaykuna pallaykuna manachu nichkarqanchik kay pasaq punchawkunapi kay tayta violinista Jeremy kay Petro Perú ninchikta rantikuyta munan Petro Perumanta riki pertenecechkan grifokuna refinería Talara chaynallataq riki kachkantaq locales locales de Petro Perú nankuna riki wasinkuna oficinankuna chaynallataq riki kachkantaq yunkapi lotinkuna kachkanraq. Entonces yaqa pichqa cosa riki kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay Petro Perupa makinpi mana riki Petro Peruqa riki Petro Perullachu riki mana sino grifos, refinería, edificios, oficinas, chayñataq riki lotinpas kachkanraq. Chayta riki kay gobierno Jerry wawqillaykuna pallaykuna rantikuyta munachkan. Y chaypaq riki hasta gerentetapas churaykunkuña riki chaypi incluso karqaña movilización Limapi, pero manam kay gobierno sayarichkanchu, pero waka norte lawpi riki kay movilizacionkuna kachkan riki wawqichallay panichallay. A ver kayta qhawaykusunchik ñutuchallachusmi kayqa llumpay uchuychallam kasqa mullay mama hinataya wiñachaykusunchik. Ajaya kaynam pasakuchkan kay norte lawpi riki wawqillaykuna pallaykuna protestakuna kachkan llaqta riki wak Talara lawpi Ari kay gobiernopa contranpi hatarikurun riki amam kay Petroperúnita kay Talarata rantikunkichu gobierno nispa riki policía riruspansi chaypi riki llapa llaqta runata riki balean gasninwan wischun riki aw y llaqta runañataq rumikunawan botellakunawan riki wawqillaykuna pallaykuna a ver kay qhawarisun. La policía y pobladores, la policía está retirando aquí a los manifestantes, pero ellos se han enfrentado, la policía han lanzado piedras, botellas, ahí vemos, vamos a acercarnos rápidamente a lo que está pasando en Talara con el tema de los bloqueos de carretera por la privatización de Petroperú. Ahí vemos cómo están retirando algunos vecinos, algunos ciudadanos, algunos moradores, pero aquí ya se está liberando la... Malla upallaron chuskunallan kaqlla churaykusunchik ya. Vía. ¿Está cubriendo todo? ¿Está cubriendo todo? Vale, vale. Aquí están liberando la vía. Ha habido hace unos arena, botellas, agua a la policía que ha retirado a los manifestantes que tenían bloqueado la Panamericana Norte en el sector conocido como La Campana. ¿Qué nos ataca, señorita? La policía nos ataca, nos tiran piedras. Hacer la revolución, aquí hemos estado pacíficos y han venido a jodernos, porque el pueblo ha estado pacífico, señores, pero la Policía Nacional se ha prestado para venir a hacer el revuelo acá. Policiakunas rumikunawan botellakunawan llaqtata qariasqa mana gaswanchu ni botellakunawan. Ñuqa pensarqani riki kay llaqta runachik defendikurqa rumikunawan botellakunawan nispa, mana mana sino nichkan kaypiqa policiakuna wawqillaykuna panchallaykuna. Entonces wakan Talara lawpi nortepi kachkan kay carretera Panamericana Norte ninchik rikaw. Chay kachkarqa riki bloqueopi rikaw, wakpipis kachkan chay movilización mana chay willakuykunata riki aw churamuchkankuchu wawqillaykuna pallaykuna kay prensa limeña, prensa mermelera, pero kaqay riki aw taricharunchik willakuyta kay prensa alternativa nisqanpi. Ari kaynam chay bloqueo riki karqa. A ver, kaqaya chay churaykusunchik fotollantaña wawqillaykuna pallaykuna, ya está. Carreterakunata bloqueasqaku, kay rumikunata, llantakunata churaruspanku, ahí está, qawaychik. Ahí está bloqueo de carretera. Kunan punchaw wawqillaykuna pallaykuna, manam kayqa qayna punchaw minchakunachu kaqchu, sino kunan punchaw kay pasakurqa, ya está. Waqay Chacalaopas igual bloqueo, may motopas, carropas, imapas purisqachu wawqillaykuna, panichallaykuna, llaqta riki warmikuna principalmente kay wakpi protestachkanku riki wawqillaykuna, panichallaykuna. Así que kay gobierno qiriqmi kaw llapa chay Petroperúninchikta regalakuchkan riki, regalachkan prácticamente. Mana rantikuchkanchu. Chay rantikuyqa riki anqallam nadachata riki chay rantiq pagachaykun. Imayna nisunchik rikaw? Huk carro cuestachun 10,000 rikaw, 10,000 allin carrocharaq rikaw. 10,000paqqa riki mana llupa allin carrochakunaqa más o menos funcionando rikaw. 10,000 cuestanman, pero waranqallapi rikaw, waranqallata quykuway nispa rikaw mañasunkiman. Hinaptinqa chay 10,000 cuestaqta waranqallapi rantikuy imataq? Rantikuychu chay icha regalaykuychu? Regalaykuymi wawqillaykuna pallaykuna. Chay Petroperú se sapa ganacionta gobiernoman quq sapa killa. Tantotam ganaruni gobierno kaqaya nispa gobierno chayta gastaq riki wawqillaykuna pallaykuna, kunanqa mana chay gastananpaq kanqañachu. Mana chay qullqi ganasqantaqa guardakuqchu rikaw. Mayna allintaq kanman karqa chay qullqi ganasqanta guardanman karqa, hinaspa riki chaywan chay debikunmi nintaq rikaw, chay debikusqankunata paganman karqa. Mana debikuykunapas kanmanchu karqa, pero mana chay gobierno chayta cobrakuq rikaw, haykata rantikurun ya tantos waranqachatam nispa rikaw. Entonces ahí está, paro provincial de Talara, vía Talara Sullana, riki chaypi wawqillaykuna pallaykuna karqa bloqueo de carreteras kunan punchaw, ahí está. Frente Talara nin kay, ahí está. Kaycham churachaykusunchik. Mallay mama manachus churakuytapas munanchu kay ñuqaqtachanman chaytaq. Nichkarqanchikñam kay Petro Perú rantikurunqaku hinaptinqa lliwmi afectawasunchik wawqillaykuna palaykuna. A pesar que Petro Perú kachkan hinachkaptinpas llapa chay gasolina, petróleo, diésel chaykuna cuestachkanmi. Pero de todas maneras Petro Perú tumpachata riki bajachiq porque masta cuestanqa riki masta subirunqa, claro manachik ahí mismo chaylla subirunqa, sino kay imapas kachaykun hinaptinmi riki subirunqa hinaspa chayman tumpanqaku. Arí subirunqa yachasqaykichik hina crisis, guerra, Irán, guerra tal, wak tal. Ah, Venezuela nispa tumpana riki wawqillaykuna pallaykuna. Y, pero en realidad riki chay empresakunam precio preciopi rantikamuwanchik justamente chay precio preciopi más qullqipa chaninpi rantikuwananchikta riki harkakun kay Petro Perú. Chaymi mejor regalarusunchik, mejor rantirukusunchikña nispa riki nichkanku. Chaynapi siminkupa kamanpi llapa chay combustible nisqanta rantikuwananchikpaq. Y combustible wicharikurunqa, llapa ima wicharikunqa wawqillaykuna panchillaykuna. Y ma rimari riki kay programallanchikpi ma rimari chaynallataq chisi tuta wawqillaykuna pallaykuna chisi tuta wak distrito de Marcas nisqanpi yaqalla comisariata kañaykullasqaku lliw policiantinta kay Huanca Willka lawpi wawqillaykuna pallaykuna. Distrito de Marcas, Acobamba, Huancavelica chaypis wawqillaykuna pallaykuna policiakunata llaqta runa hapirunku. Ah. Ah, imataq pasarukun? Carrota riki suwarusqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Suwasqa carrota riki hapirunku. Chay suwasqa carro ukunpi pikunataq kachkasqa? Policías. Vestido de civil, pero riqsirunku riki. Policiakuna civilman pachasqa chayka suwasqa carro ukupi kachkasqaku. Chaysi chay deteneruspa riki chay policiakunata apanku riki comisariaman. ¿Ah? Y justamente chay comisariapi riki ña riqsiurqakuña, pero igual hapipaykunku. Y kasqa riki chiqaptapuni policiakuna chaysi llaqta runa riki rabiawan. Yaqalla kay comisaria Marcasta chisi tuta riki kañaykullasqaku justamente chay horam kay tuta riki auxiliota qayakamuspa comisaria Marcastam yaqaña kañaykuchkanku auxilio nispa riki qayakamullarqaku. Bueno, con chay horaqa riki mana riki publicarqanchikchu kay willakuyta. Pero kunan kay programanchikpiña rimachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Pero chay policiakuna riki mana identificakuyta munasqachu rikaw. Y kunan desconfiachkanña policiamanta seguramente. Riki llaqta runa ninqa. Chay policiakuna ripuchun nispa, manas primera vezchu rikaw kay kaynataq manami kaw primera vezchu qawanchik, sino siempre aw. Policías suwa, policías asaltante, policías estafador, policía, ahí está pues policía wawqillaykuna palaykuna. Wak marcas lawa muyuriqkunapi karqa asaltos, robos, carrokunata suwasqaku. Entonces pitaq chay ruwaqkuna kasqa? Estos malos policías, pues, wawqichallaykuna, panchallaykuna. Chayriki chisi yaqalla llaqta Llaqta runa rabiankupi aqalla comisariata kañaykullasqaku. Mana aclaraptikichikqa kañaykusqaku nispa chaypichik arí policía masiykum nirurqaku chayraq rikaw. Porque chay runakunaqa riki manam nispa riki aw pakaypaq pakachakullarqaku ri wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari riki kay programallanchikpi mallay mama horapas ganarullasqanchikchus. Ah, chayñata riki kay enfrentamiento wak Challapalca nisqanpi wak cárcel de máxima seguridad nisqanpi riki karusqa enfrentamiento wawqillaykuna pallaykuna suwapura riki chaypi enfrentanakusqaku chisi. Chaysi riki kay tayta Juan Manuel Medina Jiménez payta riki atacarullasqaku riki hina preso masillan wawqillaykuna pallaykuna tinsi chayllapi riki wañukullasqa. Chaynataq kay Instituto Nacional Penitenciario INPI chayna Ministerio Público paykuna riki taqwichakuchkanku imaynanpim chay pasakurun. Seguramente ajuste de cuentas o sicariato chaypis pasakunmi cárcel ukupi riki wawqillaykuna panchallaykuna. Ah, chayñataq riki chaynallataq patas, ah, patas. Yapa yaykuykurun estado de emergenciaman chaysi riki yapa militar yapa policía kaqlla chayarun porque qayninpi kaqlla wañuykarun aw. Tiriki kaqlla riki estado de emergenciaman yaykuykun yapatawan. Ah, kay empresa minera poderosapa favorninpi riki chay policía paykuna hawka llamkakunqaku rikaw mientras kay mineros ilegal nisqantañataq rikaw mana llamkananta dejanqakuchu riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chayñataq chaynallataq supervisor mamallay mama kaypa riki wak Trujillopi pasakurun supervisor si riki wawqillaykuna pallaykuna llamkapakusqa huk empresapi y chay llamkasqanmanta riki qurqurullasqaku wawqillaykuna pallaykuna ima empresataq kasqa empresa eléctrica Hidrandina hinaspansi pasakuspan kutiykamun armantin balata hapistin hinaspansi chaypi baleaparun gerente Richard Ramos Verástegui chaynataq Juan Farias Lachira y Robert Pineda Martínez paykunatas balearon wawqillaykuna pallaykuna kay runa. Kay runapa sutinmi kasqa riki Miguel Alba Cárdenas, supervisor de seguridad. Y payta riki despidirullasqaku riki kay jefekuna riki Payki imapaqmi despidiruwanki nispa rabianwan kutispa balearusqa hinaspañataq baleakurullasqa wawqillaykuna pallaykuna chayta riki kay policiakuna taqwichakullachkan riki kay asuntuta chiqapchaykunankupaq. Mas rimari riki wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chaynataq kay noticias nacionales nisqanman raykusunchik kay noticias regionales riki a nivel nacional, región Cusco, Apurímac, Huancayo, Junín, lliw regionkunamanta riki rimariykullanchik kunan noticias nacionales rikaw. Kay Procuraduría Junta Nacional Justicia paykuna riki denunciaykurun cuatro miembros del Colegio de Ética de Colegio de Abogados de Lima imaynanpi chay Colegio de Abogados de Lima miki manachu qayninpa felicitachkarqanchikra allin qarikuna paykuna chaqay respetaykachikuchkanku nispa a pesar que kay Colegio de Abogados o claro kaykuna riki registroyuq estatutoyuq es una institución casi privada hina riki wawqillaykuna pallaykuna pero payman pertenecen llapallan abogadokuna rikaw juezpas fiscalpas Junta Nacionalpi llamkaqkunapas abogadokunamiki. Por lo tanto kay Junta Nacional o Colegio de Abogados de Lima o Colegio Nacional de Abogados a nivel nacional kachkan kay Ayacuchopipas chaymanmi lliw chay abogadokuna pertenecen y chaypimiki llamkananku paykuna juramentasqankuman hina riki allinta justiciata ruwaspa pero mana allintachu ruwachkarqa riki Junta Nacional de Justicia chaymanta riki wawqillaykuna pallaykuna riki paykuna riki anyaykun rikaw Colegio de Abogados de Lima anyaykun mana chayllachu manachu kay mama Patricia Benavidesta manañam kanki abogadoñachu nispa nirunku. Ah, chay riki wawqillaykuna pallaykuna como venganza kay Fujimori imaynama fiscalninchiktaqa Patricianchiktaqa paychiki quejakurqa riki mama Patricia Benavides hinaptinsi chaymantas Imaynam qamkunaqa kay chay denunciankichikqa nispa riki kay Procuraduría Pública riki denunciaykurun penalmente kay Consejo de Ética de Colegio de Abogados de Limapi llamkaqkunata. Kay mama Patricia Benavidesta suqta killa riki manañam abogadoñachu kanki nisqankumanta riki wawqillaykuna panichallaykuna ichaqa riki Junta Nacional Justiciapa contranpi kay Colegio Abogado riki denunciaykunqa por peculado al procurador, o sea kaypi sekunakuy kachkan wawqillaykuna pallaykuna entre Colegio de Abogados de Lima y Junta Nacional Justicia chay miembronkunawan riki aw. Colegio Abogados de Lima denunciaykunqa penalmente al Procurador Junta Nacional de Justicia por peculado. Chaynata nin kay decano de Colegio de Abogados de Lima, Raúl Canelo. Qamkunaqa imaynamá chay Patricia Benavides suspendisqaykumantaqa ñuqaykutaqa kutiriykuwankikuqa nispa riki wawqillaykuna pallaykuna seco kakuchkan riki entre poder estatal y poder privado riki wawqillaykuna panichallaykuna porque kay Colegio de Abogados, Colegio de Ingenieros ima colegiopas leyman hinaya leyman hinaqa pero es privado pues, privado. Entonces wawqillaykuna pallaykuna kunanqa paykunata colegiaturakunataña kay fujimorismo kay brazonkuna brazonnintakama kutiriykullanku wawqillaykuna panichallaykuna imapiqa kay denuncianakuy tukurunqapas rikaw nichka rikaw. Primero, Colegio de Abogados de Lima, kay mama Patricia Benavidesta riki chay ñañallan sayapakuspan chay investigani hurqurusqanmanta riki chay parte ética, chay comisión de ética suspendieron. Y chayñataq kay procuraduríapi kaqkunañataq denunciaykunku chay suspendiqninkunata, kay Colegio de Abogadospi kaqkunata. Y chay Colegio de Abogadosñataq kutiriykun chay natañataq Junta Nacional Justiciatañataq. Chayna kachkan kay asunto wawqillaykuna panichallaykuna. Chaqayrikaw kay kayqa rimarina kachkan anchacha pero wawqillaykuna pallaykuna kay Julio Velarde paypa makinpim kachkan kay Banco Central Reserva del Perú. Yachasqanchik hina sapa sábado domingo willasqaypi hina kay Estados Unidos fracasoman yaykukullachkan tanto tantota debekun manaña chay debekunanta pagayta atispan chaqay Venezuelatapas rikaw Madurota qarquruspan petroleonta dueño.